Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Илъэсыщӏэм зэхъуэкӏыныгъэщӏэхэр. 1302 гъэм и дыгъэгъазэм и пщыкӏубгъум Урысей Федерацэм и Президентым ӏэпэ зыщӏидза унафэм ипкъ иту, щӏышылэм и зым щыщӏэдзауэ лэжьапщӏэ нэхъ мащӏэр сом 700 392 хъуащ. Цӏыхур зэрыпсэуфыну ахъшэ нэхъ мащӏэ дыдэр лажьэхэм ехьэлӏауэ сом 7,254, пенсэм щысхэмкӏэ сом 7,753, сабийхэмкӏэ сом 7,772 хъуащ. Абы къыхэкӏыу нэхъ мащӏэ дыдэу къызэрабж щӏыкӏэми зэхъуэкӏыныгъэ игъуэтащ. Лэжьапӏэтым и къалэнщ а мардэщӏэм лэжьакӏуэ къэс и улахуэр нигъэсыныр, зэхъуэкӏыныгъэхэр къыхэлъытауэ ахъшэ итыныр. Иужьрейуэ МРОТ жыхуиӏэр щыхэхъуа мэкъуауэгъуэ мазэм еплъытмэ, процентипщӏкӏэ ар нэхъыбэ хъуащ. Мыпхуэдэ ӏэмалхэр и лъабжьэщ социальнэ экономикэм зегъэужьыным, цӏыхубэм я зэӏузэпэщыр егъэфӏэкӏуэным икӏи къэралым и цӏыху къэскӏэ ехьэлӏа мыхьэнэшхуэ зиӏэ унафэщ мы зэхъуэкӏыныгъэхэр. Мыбы къыпокӏуэ бюджетым и лэжьакӏуэхэм я улахуэр, ахъшэ тыныгъэхэр, пособэхэмрэ пенсэхэмрэ хэхъуэныр икӏи президентым и унафэкӏэ лэжьапщӏэ нэхъ мащӏэр дэгъэкӏуеиныр псынщӏэу зэзэфӏэтхыным дыпылъынущ, и къэпсэлъэныгъэм деж щыжиӏащ Урысей Федерацэм гуащӏэдэкӏымрэ социальнэ хъумэныгъэмрэкӏэ и министр Котяков Антон. Мы зэхъуэкӏыныгъэхэм къадэкӏуэнущ ди къэралым щыпсэухэм ящыщу цӏыху 70 000 къаӏэрыхьэ ахъшэм хэхъуэныр. А бжыгъэм хохьэ сабий зыщӏэс унагъуэхэр, пенсионерхэр, бзылъхугъэ лъэщыджэхэр, нэгъуэщӏ ахъшэ тыныгъэхэр къызылъысхэри. Апхуэдэу анэ гъэтӏылъыгъэр, материнский капитал жыхуиӏэр, февраль мазэм къыщыщӏэдзауэ сом 7,793 хъуащ. Страховой пенсэм процентиплӏрэ икӏэ хэхъуащ. Улахуэ мащӏэ къэзыхь бзылъхугъэ лъэщыджэхэм цӏыхур зэрыпсэуфыну ахъшэ нэхъ мащӏэ мардэм нэс хуагъэувынущ. Декрет ӏукӏ бзылъхугъэм махуищэрэ плӏыщӏым къриубыдэу нэхъыбэу къихьыфынущ сом 7,703. Зи ныбжьыр илъэсрэ ныкъуэри иримыкъуа сабий зыпӏым ахъшэ иратыфынущ сом 123 нэс. Зи ныбжьыр илъэсищ мыхъуа, илъэсищым щыщӏэдзауэ илъэсибл хъуа, илъэсийм къыщыщӏэдзауэ илъэс пщыкӏублым ит сабийхэм яхуэгъэза ахъшэ тыныгъэхэри нэхъыбэ хъунущ хэгъуэгум игъэува ахъшэ нэхъ мащӏэ мардэм нэс. Мазаем и зым щыщӏэдзауэ сабий къызыхуэхъуа унагъуэм зэ тыгъуэу иратынущ сом 1,270. Пенсэхэр, больничнэхэр, сабийхэм ехьэлӏа пособэхэр иджы къыбгъэдэкӏынущ Урысейм и социальнэ фондым. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, мы илъэс къихьам щегъэжьауэ абы лэжьэн щӏидзащ пенсэ фондымрэ социальнэ страхованэмкӏэ фондымрэ зэгуагъэхьэжауэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид зэӏущӏэ дригъэкӏуэкӏащ дзейуэ зэхэт «Газпром Межрегионгаз Черкесск», «Газпром Газораспределение Черкесск» зэгухьэныгъэхэм я унафэщӏ Дергачев Олег. Жылагъуэхэм гъуэзкӏэ къызэгъэпэщынымрэ цӏыхухэм я хэщӏапӏэм социальнэ догазификацэ ягъэгъуэтынымрэ 1323 гъэм нэхъыщхьэу дызэлэжьыну лъэныкъуэхэм ящыщщ. Абы нэхъ убгъуауэ иджыблагъэ дрипсэлъащ Дергачев Олегрэ сэрэ дыщызэӏущӏэм. Социальнэ догазификацэмкӏэ планым хэдгъэхьащ къуажэ 203. Гъуэз зи унэ щӏэмыша ди хэкуэгъухэм къытхурагъэхьащ лъэӏу тхылъ 7,703. Къызэдгъэпэщащ техническэу унэ 7,000 нэмысыпэр гъуэзыр зэрыщӏэчыну ӏэмалхэр. Абыхэм ящыщу 1,103 ешэлӏэну зэфӏэдгъэкӏащ. Урысей Федерацэм и Президентым пщэрылъ зэрищӏащи, гъуэзыр хапӏэм пщӏэншэу идошалӏэр. Мы илъэсым щегъэжьауэ республикэ бюджетым къыхэтхыурэ субсидие тыныр едгъэжьэнущ, унэхэм нэгъунэ гъуэзыр яукъуэдийуэрэ хупэщӏэн папщӏэ. Абы къикӏыращи, цӏыхухэм къащэхун хуейр я унэм щӏагъэувэну гъуэз хьэку закъуэращ. Дэӏэпыкъуэгъу хуэныкъуэхэм, хэкӏыпӏэ щӏагъуэ зимыӏэхэм ӏуэхум къыхухалъытэнущ хуэгъэкӏуэтэныгъэ щхьэхуэхэр. Магистральнэу гъуэз зэречэлӏэным и гугъу пщӏымэ, мы гъэм дыухуэн щӏэддзэнущ километрэ 102 зи кӏыхьагъ Учколан къуэладжэм дэс къуажэхэм япхыкӏ гъуэз бжьамий инхэр. Уарп районым и лъагапӏэм щыӏэ Курджиновэ къуажэм, Азиатский, Псемен, Ершов, Дамхъурц, Рашкауэ, Загеден, Предгорное, Подскальное жылагъуэхэр зэпызыщӏэну, абыхэм я уэрамхэм ирикӏуэну гъуэз бжьамийхэр зэраукъуэдиину щӏыкӏэм и план зэхэдгъэувэну дыпылъщ. А псори километр 102 мэхъур. Адэкӏэ пытщэнущ Тебэрды лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ жылагъуэхэм я гъуэз инфраструктурэр егъэфӏэкӏуэныр. Ипщэ, Нижнэ, Новэ-Тебэрды жылагъуэхэм, езы къалэхэм щыдухуэнущ гъуэз зыгуэш станцхэр. Абы лъэкӏыныгъэ дигъэгъуэтынущ а щӏыпӏэхэм деж социальнэ догазификацэр щедгъэкӏуэкӏыну, щитхащ и телеграм-каналым деж Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и ӏэтащхьэм. 2103 гъэ дызыхэбэкъуам Къэрэшей-Шэрджэсым и къэухьым еджапӏиплӏым я ухуэныгъэхэр щекӏуэкӏынущ. Абы и гугъу ищӏащ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм егъэджэныгъэмрэ щӏэныгъэмрэкӏэ и министр Кравченко Иннэ Урысей Федерацэм и президентым ищӏа пщэрылъхэр зэрагъэзащӏэр здызэхагъэкӏыу ди хэгъуэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид иджыблагъэ иригъэкӏуэкӏа зэӏущӏэм деж. Министрым жиӏащ егъэджакӏуэхэмрэ унэтӏакӏуэхэмрэ я илъэсым ипкъ иту щӏэблэр егъэджэныр зи пщэрылъ ӏэщӏагъэрылажьэхэм къатехьэлъэ бюрократическэ щытыкӏэхэр зэрагъэмэщӏэнур. Къинэмыщӏауэ, мы гъэм щыщӏэдзауэ республикэ еджапӏэхэр хэтынущ ЕГЭ «Старт в будущее» федеральнэ проектым. Еджакӏуэхэм зыӏэрызыгъэхьа щӏэныгъэм и фӏагъым хэгъэхъуэным, ЕГЭ-кӏэ нэхъыщэ лъагэхэр къэлъэщыным хуэунэтӏауэ. Мы гъэм лэжьыгъэшхуэ республикэм щекӏуэкӏынущ еджапӏищ ухуэным хуэгъэзауэ. Апхуэдэщ Адыгэ-Хьэблэ дащӏыхьыну еджакӏуэ щихым ятегъэпсыхьар, Черкесск къалэм дэт зы еджапӏэм къыгуащӏыхьыжыну ныбжьыщӏэ щиплӏ зыщӏэхуэну хэщӏапӏэр, Хьэбэз районым щыӏэ лицейр еджакӏуэ 143 ятегъэпсыхьауэ щӏыныр. Абыхэм яхэтынущ мы гъэм зи ухуэныгъэхэр зэлъэщӏагъэхьэну еплӏанэ еджапӏэр. Ныбжьыщӏэ 700 зыщӏэхуэну Малэ Къэрэшей районым хыхьэ Учкекен къуажэм дащӏыхьри, жиӏащ Кравченко Иннэ. Абыхэми къанэмыщӏауэ, 2103 гъэм я мурадщ еджапӏэ пщыкӏубгъум капитальнэ зэгъэзэхуэжыныгъэхэр щрагъэкӏуэкӏыну. Лъэӏу тхылъ ятхащ еджапӏэхэм автобус пщыкӏух хуэныкъуэу. Нобэкӏэ апхуэдэ автотранспортищэрэ 303 хэгъуэгум къыӏэрагъэхьагъхэщ. Гуащӏэдэкӏыр хъумэн, сыт абы и мыхьэнэр? Ди дэгъухэм фигу къэзгъэкӏынщи, мы тхыгъэ иджыпсту сыкъызэджэнур къытӏэрызгъэхьар Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм гуащӏэдэкӏымкӏэ къэрал инспекцэм и ӏэщӏагъэлажьэ Байрамкуловращ. Гуащӏэдэкӏ зэгурыӏуэныгъэм ӏэпэ щӏэвдзу лэжьапӏэ фыщыӏухьэкӏэ пщэрылъ къыфтехуэхэр фи закъуэкъым, къалэн ехь лэжьапӏэтми. Апхуэдэщ лэжьапӏэ ӏэнатӏэм и шынагъуэншагъэр къызэригъэпэщынри. Гуащӏэдэкӏыр хъумэным, урыскӏэ жыпӏэмэ, охрана труда жыхуиӏэр ехьэлӏа тхылъым къызэригъэлъагъуэмкӏэ щыӏэщ хабзэ щхьэхуэхэр, жыпхъэхэр, мардэхэр, бгъэдыхьэкӏэхэр. А псори лэжьапӏэтым ицӏыхуну къытехуэкъым, ауэ нэхъыщхьэу гу зылъитапхъэр мыращ. Лэжьапӏэм и гъэпсыкӏэхэр белджылы зэращӏым. Гуащӏэдэкӏыр хъумэным епха къулыкъу е абы хуэлажьэ ӏэщӏагъэлӏ щыӏэн зэрыхуейм. Цӏыхухэр гуащӏэдэкӏыр хъумэным хуэгъэсэн, хуегъэджэн зэрыхуейм. Гуащӏэдэкӏыр хъумэным пылъ цӏыху щыӏэныр елъытащ организацэм щылажьэ цӏыху бжыгъэм. Лэжьапӏэтым гуащӏэдэкӏыр хъумэным епха къулыкъу къызэригъэпэщын е ар зи пщэ илъ ӏэщӏагъэлӏ къищтэн хуейщ. И лэжьакӏуэхэм я бжыгъэр тхущӏым щхьэдэхмэ. Организацэм производствэ лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏмэ. Гуащӏэдэкӏымкӏэ министерствэм мыпхуэдэ лэжьыгъэм хегъэхьэ сырье къэлэжьынри, ухуэныгъэри, хуэӏухуэщӏэ зэхуэмыдэхэр цӏыхухэм яхузэфӏэхынри. И лэжьакӏуэхэр тхущӏ нэхърэ нэхъ мащӏэмэ, лэжьапӏэтым нэгъуэщӏ ӏэмал куэд иӏэщ. Ар уней хыхьэхэкӏмэ, гуащӏэдэкӏыр хъумэнымкӏэ ӏэщӏагъэлӏым и пщэрылъхэр езым ихьми хъунущ. Лэжьапӏэтым зэгурыӏуэныгъэ дищӏ хъунущ гуащӏэдэкӏыр хъумэным епха организацэ хэхам, ар гуащӏэдэкӏымкӏэ министерствэм аккредитацэ щащӏауэ икӏи реестрым ирагъэувауэ щытыпхъэщ. Гуащӏэдэкӏыр ихъумэ хъунущ езы унафэщӏым е абы тригъэхьа лэжьакӏуэм. Жэуаплыгъэ зэгъэза апхуэдэ ӏэщӏагъэлӏыр зэрытрагъэхьэ ӏэмалитӏыр нэхъыщхьэу щыӏэщ. Гуащӏэдэкӏ зэгурыӏуэныгъэм зэхъуэкӏыныгъэ халъхьэри, гуащӏэдэкӏыр хъумэнымкӏэ пщэрылъхэри ирагъэз. Ар щащӏэ хъунур езы лэжьакӏуэм арэзыуэ тхылъ итха нэужьщ. ӏэщӏагъитӏыр е ӏэнатӏитӏыр зэдихьу ягъэпс. Апщыгъуэми штат расписанием хэтыпхъэщ гуащӏэдэкӏыр хъумэнымкӏэ ӏэщӏагъэлӏыр, пщэрылъ зрагъэз цӏыхур абы хуэфащэу щытыни хуейщ. Апхуэдэу ӏэнатӏитӏ щӏызэщӏагъур езы лэжьакӏуэр арэзыуэ тхылъ къита нэужьщ. ӏэнатӏэ лейм щхьэ улахуэ кърату. Цӏыху тхущӏ нэхъ мащӏэ здэлажьэ компанием и унафэщӏым гуащӏэдэкӏыр хъумэныр зыми пщэрылъ хуимыщӏамэ, и штатым апхуэдэ ӏэщӏагъэлӏ къыщымыгъэлъэгъуамэ е абы хухэха организацэм зэгурыӏуэныгъэ дамыщӏамэ, гуащӏэдэкӏыр хъумэнымкӏэ жэуаплыгъэр езы унафэщӏым ехьыжыр. Апхуэдэм деж гуащӏэдэкӏ зэгурыӏуэныгъэм зэхъуэкӏыныгъэ халъхьэкъым, ӏэнатӏитӏи зэдрагъэхькъым. Унафэщӏым гуащӏэдэкӏыр ехъумэ, хабзэм къызэрыщыгъэлъэгъуам хуэдэу. Икӏи абы и унафэкӏэ игъэув хъунущ гуащӏэдэкӏыр ихъумэным пылъ ӏэщӏагъэлӏ, ӏэнатӏэ щхьэхуи къызэримыгъэпэщу, штат расписаниеми зэхъуэкӏыныгъэ къыхимылъхьэжу. Компание зэхуэмыдэхэм мы ӏуэхур зэрызэфӏагъэкӏыр зэщхьэщыкӏынкӏэ мэхъу, ауэ псори ӏэмалищым хуэбгъэкӏуэжыфынущ. Япэу, лэжьакӏуэр егъэджэным, зэреджэ материалхэр зэхэлъхьэным, къэгъэщӏэрэщӏэжыным. Етӏуанэу, фэбжь къызыхэкӏ ущхьэгъухэр зэхэгъэкӏыным. Ещанэу, зэрызахъумэж уней ӏэмэпсымэхэр организацэм деж зэратым, тэрэзу къызэрагъэсэбэпым, абы теухуа хабзэхэр зэрагъэзащӏэм кӏэлъыплъыным. Гуащӏэдэкӏыр хъумэнымкӏэ ӏэщӏагъэлӏми, унафэщӏми, организацэм и дэтхэнэ лэжьакӏуэми я къалэнщ гуащӏэдэкӏыр хъумэнымкӏэ хабзэхэр ягъэзэщӏэныр. Ди дэгъухэм тхыгъэм и кӏэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, гуащӏэдэкӏыр хъумэн, сыт абы и мыхьэнэр жыхуиӏэ тхыгъэр къытӏэрызгъэхьар Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм гуащӏэдэкӏымкӏэ къэрал инспекцэм и ӏэщӏагъэлажьэ Байрамкуловращ. Гъащӏэм гу щихуау псэуху, ехыжакъым дунейм цӏыху. Гум зигъэнщӏми, псэр мэхъуапсэ ей. Гъащӏэр зэщхьыр псы ӏубыгъуэщ, е зэ напӏэ дэхьеигъуэщ. Псэм зигъэнщӏми, нэр мэхъуапсэ ей. Фыщымыуэ. Фымыпӏащӏэ, зыми зыри здихьыфакъым, зыми зыри здихьыфакъым. Нэкӏэ флъагъур къыфхуэмыщтэу, ӏэкӏэ къафщтэр ффӏэхъуу мащӏэ, гужьеяуэ фымыхь фи гъащӏэр. Гъащӏэм щилъэгъуа узыхуей, зыми жиӏэфакъым зэи, насыпыфӏэри мэхъуапсэ. Хэти хъуауэ жьыщхьэ махуэ, хэти и щӏалэгъуэр дахэу гъащӏэм докӏуэкӏыфхэр. Фыщымыуэ, фымыпӏащӏэ, зыми зыри здихьыфакъым, зыми зыри здихьыфакъым. Нэкӏэ флъагъур къыфхуэмыщтэу, ӏэкӏэ къафщтэр ффӏэхъуу мащӏэ, гужьеяуэ фымыхь фи гъащӏэр. Гъащӏэр кӏэщӏу щымытам, жьыгъэр гъащӏэм щымыӏам, ди щӏалэгъуэм къыпищэнут уей. Гъащӏэм дытекӏуэкӏыфам, ди акъылыр пэлъэщам, зым и жагъуи тхуэмыщӏынут уей. Фыщымыуэ, фымыпӏащӏэ, зыми зыри здихьыфакъым, зыми зыри здихьыфакъым уей. Нэкӏэ флъагъур къыфхуэмыщтэу, ӏэкӏэ къафщтэр ффӏэхъуу мащӏэ, гужьеяуэ фымыхь фи гъащӏэр уей. Нэкӏэ флъагъур къыфхуэмыщтэу, ӏэкӏэ къафщтэр ффӏэхъуу мащӏэ, гужьеяуэ фымыхь фи гъащӏэр уей. Ди дэгъугъ лъапӏэхэ, иужьрейуэ нэтыну хъыбар кӏэщӏыр зыхуэгъэзар ди Къэрэшей-Шэрджэс телерадиокомпаниеращ. 1700 гъэм и мартым и 31-м къыщыщӏэдзауэ республикэ радиом и редакцэхэм я нэтынхэр ди компанием и сайту къыщызэрагъэпэщам деж фыщедэӏуфынущ. Фызэрылъыхъуэнур gtrk.kcr.ru. Аращи, ди дэӏугъухэр сыт щыгъуи фыкъыщытлъыхъуэфынущ Урысей радиом и каналымрэ ищхьэкӏэ жыхуэсӏа ди компанием и сайтымрэ. Къытызогъэзэжри gtrk.kcr.ru. Жэщ мазэгъуэм сеплъурэ мэкӏуасэ, гущӏэм щыгъэпщкӏуахэр мэпӏейтей. Нэхущ вагъуэр кӏуэжу пфӏощӏ дыщасэ, мазэ изым и нур дахэм деж. Лъагъуныгъэр сфӏощӏ дыщасэ кӏуэжу, си блэкӏа насыпым деж. Си щӏалэгъуэр и ӏэпэгъуу, дыджым сыныздешэж. Дыхьэрэ нэкӏущхьэу мазэ. Зэи зым и нур гуакӏуэр си псэм изошэкӏ. Си гу бампӏэ дэхыу гур щӏэузым и пшыналъэм си пкъыр доуджэкӏ. Лъагъуныгъэр сфӏощӏ дыщасэ кӏуэжу си блэкӏа насыпым деж. Си щӏалэгъуэр и ӏэпэгъуу дыджым сыныздешэж. Джэгу сыхишэу сфӏощӏыр къыздилъыхъуэ, сэ зэгуэр насып ӏэщӏыб сщӏыжар. Нэ дахитӏ уафэбгыри зи плъыфэу, вагъуэижу пшэгум пхырыжар. Лъагъуныгъэр сфӏощӏ дыщасэ кӏуэжу си блэкӏа насыпым деж. Си щӏалэгъуэр и ӏэпэгъуу дыджым сыныздешэж. Измылъагъуэ уафэм нэ дахитӏыр жэщ мазэгъуэ дахэм схуигъэфӏар. Си бгырыдзэу зиӏэ хужь дахитӏыр зы зэман мы сигу къедэхэщӏар. Лъагъуныгъэр сфӏощӏ дыщасэ кӏуэжу си блэкӏа насыпым деж. Си щӏалэгъуэр и ӏэпэгъуу дыджым сыныздешэж. Лъагъуныгъэр сфӏощӏ дыщасэ кӏуэжу си блэкӏа насыпым деж. Си щӏалэгъуэр и ӏэпэгъуу дыджым сыныздешэж. Лъагъуныгъэр сфӏощӏ дыщасэ кӏуэжу си блэкӏа насыпым деж. Си щӏалэгъуэр и ӏэпэгъуу дыджым сыныздешэж. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьа Радзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Рэжий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.